بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, тахан вай мехка этта хьалагӀа йистхилвал со шуга. Вайна митинг ергья аьнна, оаха шуга кхайкарал даь, дӀачуена уведомлени яр, цу уведомленена тахан выходнойш доллашехьа хьаарахийцад Ӏаьдалча наха, из митинга отказ даьд, фуннагӀа да харцахьа срокаш оттаяь аьнна. Са ала безам бар шуга, чӀоагӀа сабаре хила, вай мехка латташ йола обстановка чӀоагӀа напряжённый я, сабаре хила везаш я, АллахӀ кара да деррига а, Дала хьакхелла, цу хӀаман тхо шек дац шоана, из болх дӀачакхбоаккхаргба шоана, Дала аьннадале, из вайна хьалургья шоана. Цхьа обращени, цхьа уведомлени вайна кулга язъяь хьаенаяц шоана, уж раьза болаш, царна деза а дезаш. Назранера Магасе хьаяйта яц шоана, уж раьза болаш, царна деза а дезаш. Тахан кӀиран ди доллашехьа, наха салоӀаш нах боллашехьа, уж хьааратассар, цу информационный интернета чу цар хьачутувсаш йола роликаш, дӀа Столовая гора, мехка лоам дӀабеннаб аьнна, наьха сага кхоллар даь, бехке воацача сага кхоллар даь, из ролик хьачутассар, сона къаьнара хӀамаш дувцаш ролик хьачутассар, кхыдолаш дола хьачутассар, из шеддар цу вай ца дезача нахагара, вай мохк гӀертача нахагара хьаарадувлаш долаш дола хӀамаш да шоана. Цудухьа цар терко ца еш, из ца деш, вай барт хиннаб, вай цхьоагӀо хиннай, вай цхьа Ӏаш да, вай бусалба нах да, Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш ма волаш вола саг, لا إله إلا الله محمد رسول الله мел аьнна вола саг, бусалба саг ва, цхьа Ӏаш вежарий хургда аьнна, вай барт баьб, Дала вайга вӀаший дукха деза йоах, цхьа Ӏаш хила йоах. Цудухьа аз дехар да шуга, цхьанна къамаьлашка ла ма дувгӀалаш. Ингушский комитет национального единства е, вай старейшинаш, совет тейпов багӀараш е, дага барт ба шоана, цхьоагӀо я шоана, Дала аьннадале, уж каьхаташ кулга яздергда шоана, вайна уж кулгаш яздергда аьннаш болаш бола нах дӀа а баха бац шоана, выходной доландаь, цхьацца шоай гӀулакхаш доландаь, уж укхаза бац, тӀакхоачача бац, уж а юхакхоачаргба, тхо вӀашагӀкхетаргда, оаха ала дезар дӀаадда, оаха шуга кхайкарал дергда, арадала дезаш хуле, арадалар вайна дикагӀа долаш хуле, арадовргда, нагахьа санна кӀезига тӀехьадаьккха арадала дезаш хуле, тӀехьадаьккха арадергда оаха. АллахӀаца тешал да шоана, мискъал зарратал е деррига дуне эскар укхаза хьачуэзадале, кхераденна тхо юхадергдоацалга е, оаха шуга аьннар кхоачашдергдолга е, Даьла, пайхамара яхача наькъа тӀа низамах дувха ца деш, низамах тхо дӀагӀоргдолга е. Цудухьа вай барт ма бохабайталаш, вайна юкъе фитна чу а ма тассийталаш, вайна юкъе харцо юкъе ма ялийталаш. Кегий нах, аз шуга дехар ду, боккъала а сиха ма ле. Шоашка боккхагӀчар яхачарга ла а дугӀа, Дала мукъалехь, иншааллахӀ, Дала аьннадале, митинге арадала дезача хана ара а дергда вай, вай дехар хьа а дехаргда вай, вӀашта ца безаш болаш бола, мехко дӀахоадабаь болаш болча нахага дӀагӀо а йоах вай, дӀа а бохийтаргба вай. Дала барт цаӀ болба вай, Дала цхьоагӀо йойла вай, Дала вай мел лаьрхӀа хӀама АллахӀо ший низаца чакхдоаккхалда вай. Баркал шоана.